Mi dó gbe nú mi mɛ bǐ xwíí ɖo zǎnzǎn égbé ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Zǎnzǎn égbé ɔ́, mǐ ɖo fí bó ná lɛ́ má nǔ kpataki ɖé kpódó mi kpó. Ní Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn ní dó nú mi. Có mǐ ná bló nǔɖěbǔ ɔ́, mi ní xo ɖɛ. Papá, ɖo nyǐkɔ Jezu Klísu tɔn mɛ. Mawu Ablaxámu tɔn, Mawu Izáki tɔn, Mawu Jakɔ́bu tɔn, Yɛhwegán lɛ́ɛ sín Mawu, mɛkplɔ́ntɔ́ ɖaxó. Gigo, yɛ̌yi, susu ní nyǐkɔ towe ɖo égbé din ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. Mǐ dó kpɛ́ nú azǎn égbé tɔn, bɔ un xo ɖɛ nú mɛ e nɔ ɖótó mì lɛ́ɛ bǐ xwíí. Hun ayixa yětɔn ɖo zǎnzǎn égbé, è nǐ mɔ nukúnnú jɛ xó towe mɛ. Ɖo Jezu Klísu Mawu ví ɔ́ sín nyǐkɔ mɛ. Amɛn. Ɖiɖe mi tunwun gbɔn, mǐ ɖo fí ɖé égbé zǎnzǎn tɛɛn bó ná kplá mi byɔ́ nǔmimɔ kpataki ɖé mɛ. Bɔ nǎ byɔ́ mi ɖɔ mi ní tɛ́ tó mitɔn ganjí bó ɖótó mì. Égbé ɔ́, un tunwun ɖɔ nǎ má kpódó mi kpó ɖě nyí Mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe. Mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe. Un bon serviteur de Dieu. Bɔ mɛɖé ná kanbyɔ́ ɖɔ din ɔ́, pourquoi è ɖo xó ɖɔ dó un bon serviteur de Dieu jí? Có mǐ ná fɔ́n sɛ má din ɔ́, un mɔ ɖɔ mi ná comprendre. Un mɔ ɖɔ é nyí xó kanbyɔ́ ɖé bɔ mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí nɔ biba wɛ ná dó tunwun tínmɛ tɔn, ná dó comprendre sísó tɔn mɛ. C'est important. Égbé ɔ́, un já ɖɔ Mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe sín xó nú mi. Kabǐ Mawuzɔ́watɔ́ ɖé ná nyɔ́ ɖě mi sí tunwun gbɔn. En fait, nǔkplɔ́nmɛ gěgé ɖe bó ɖɔ xó d'é jí, Mawuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ ɖě mi sí tunwun yě gbɔn, yě nyí vrai, yě nyí faux. Bon, mǐ ɖo fínɛ́ ɖo zǎnzǎn tɛɛn égbé ǎ. Mais hwɛ ɖo tó ɖó mì wɛ ɔ́, ní a ba nú Mawu ní kplɔ́n nǔ we ɔ́, Mawu ná kplɔ́n nǔ we. Gbɔn nu ce mɛ. Mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe. Mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe. Nɛ̌ a ka sí tunwun gbɔn? Mǐ ɖo Matthieu sín wěma mɛ, Matthieu. Mǐ ní xa dó kpɔ́, Matthieu chapitre 5, le verset, je pense, Matthieu 5. Matthieu chapitre 5, le verset 11. Vous êtes bienheureux quand on vous jugera et qu'on vous persécutera et qu'on dira en mentant toutes sortes, toutes pièces plutôt, de mal contre vous à cause de moi. Amen. Zǎnzǎn tɛɛn égbé ɔ́, un já ɖɔ xó nú mi dó Mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe jí. Nɔví ce, a ɖo Mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe ba wɛ. Ní a mɔ mɛɖé bɔ Mawu ylɔ́ ɛ, bɔ amisísá Mawu tɔn ɖo jǐ tɔn, mɛ e nɔ yí wǎn n'i lɛ́ɛ nɔ hwe, bɔ mɛ e nɔ gbɛ́ wǎn n'i lɛ́ɛ nɔ sukpɔ́. A ma ná mɔ Mawuzɔ́watɔ́ ɖěbǔ bɔ é ná nyí Mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe ɖo gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sín nukún mɛ ɖo hweglɔ́ fí. Mawu ɖe kúnnu yě ɖɔ yě nyí ɖagbe ɔ́, é ɖo yědɛɛ lɛ́ɛ kpó Mawu kpó tɛ́ntin. Mais a ma ná mɔ. Lo nǔ e a ma ba bó ná se ǎ, nǔ ɖé a ma yí wǎn ná ǎ, é kɛ́ɖɛ́ wɛ Mawu ná ɖɔ dó nǔ tɔn mɛ bɔ è nǎ ɖɔ tɔn bɔ a nǎ se. Nú mi mɛ e nɔ critiquer Mawuzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ, mi bló attention. Mi gba yi dó nu mitɔn. Lo mi ɖo nǔ wa nyi do wɛ. Mawuzɔ́watɔ́ ɖěbǔ ma ɖo hweglɔ́ fí bó ná nyɔ́ nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. Nǎ ná mi exemple ɖé lɛ́ɛ din bléblé. Mɛ nukɔntɔn sín exemple ɖé nǎ ná mi bɔ é ɖo tawun mi bǐ tunwun wɛ nyí Jezu Klísu Nazalɛ́ti tɔn. É ɖɔ ɖo Actes des Apôtres, non, un ɖɔ Actes des Apôtres, excusez-moi beaucoup. Marc chapitre 6, le verset 4. Et Jésus leur dit : Un prophète n'est pas sans honneur, si ce n'est pas dans son pays et parmi ses parents et dans sa maison. Mɛ ɖěbǔ mɔ nɔ nyí yɛhwegán ɖo xwé tɔn gbe, mɛ ɖěbǔ mɔ nɔ nyí yɛhwegán ɖo to tɔn mɛ. Ní mi xa yi do kpɛɖé ɖɔ é wɛ zɔ́n bɔ nɔtɛn énɛ́ ɔ́, é ɖo Nazalɛ́ti xó ɖɔ wɛ. É bló nǔjíwǔ gěgé ǎ. Ló mɛ lɛ́ɛ gbɛ́ wǎn n'i. Gbe ɖokpó ɔ́, Jezu Klísu xwlɛ́ nú azinzɔnnɔ bɔ é ɖɔ: Il chasse les démons par l'esprit de Belzébul. Il fait les miracles par l'esprit de Belzébul. Gbigbɔ Belzébul tɔn zán wɛ é ɖe dó azɔn gbɔ ná nú mɛ lɛ́ɛ wɛ. É wɛ zɔ́n bɔ é ɖɔ mi gɔ́ kpó awǎjijɛ kpó ɖo hwenu ɖě è nǎ gbɛ́ wǎn nú mi, ɖo hwenu ɖě è nǎ cí te ɖó jǐ mitɔn, ɖo hwenu ɖě è nǎ ɖɔ nǔ gbígblé lɛ́ɛ dó mi wú. Xomɛ ní hun mi tlala. Ló axɔ́súta Mawu tɔn midɛɛ lɛ́ɛ tɔn wɛ. Mɔ̌ wɛ è blǒ nú yɛhwegán ɖě dín wá yi jɛ nukɔn nú mi lɛ́ɛ, ɖěe è blǒ gbɔn xá yě gbɔn pɛ́ɛ ɔ́ nɛ́. Gloire à Dieu. Alors, bɛ́ sín égbé, ma sɔ́ ba mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe ɖěbǔ ɖo wěglɔ́ fí ó. Mɛɖé ní ma ka xlɛ́ we mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe ó. Nyɛ ɖésú ɔ́, mawuzɔ́watɔ́ wɛ nyí mì. Mɛ e sɛ́ mì dó ɖɔ mǐ ní ɖó ayixa Mawu tɔn nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ. Hweɖěbǔnu ɖé mawuzɔ́watɔ́ ɖé cí te kpa bó ɖɔ nǔɖé nú we, kabí é cí te bó kplɔ́n nǔɖé we, kabí é ɖɔ xó ɖé, kabí é ba ná dó ɖe we dó ali jí, kabí é ba ná dó corriger we sín ali e jí a ɖe ɔ́, kabí é ba ná ní nɔ ninɔmɛ ɖé ɖě éyɛ́ ɔ́, é ɖo mimɔ sɛ́ dó wɛ ɖɔ ninɔmɛ énɛ́ ɔ́, ní a nɔ mɛ ɔ́, é ná kplá we jɛ fí lě. Ma wɔn jí ó. Gěgé yětɔn ɖe bɔ Mawu hun nukún nú yě ná dó mɔ nǔ dó mɛ lɛ́ɛ sín gbɛ mɛ. Bɔ é ná nyí víví hú gǎn ɖɔ yɛhwegán ní cí te bó réprimander we, bó corriger we hú gǎn ɖɔ ní ná bɔ xwí ní a ní bló nǔ e bló a ɖe ɔ́. Ló ní é jó we dó ɔ́, é lɛ́ gɔ́ alɔ nú gbɛ towe yi vásúdó mɛ gɔ́ ná. Nú mi mɛ e ko ɖo tó ɖó wɛ ná dó tunwun mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ ɔ́, é ɖe ǎ. Mɔyízi ɔ́, Izlayɛ́li lɛ́ɛ gbɛ́ wǎn n'i ɖo gbětótló mɛ. È bló complot bó ná lɛ́ vɔ́ hu i même. Amisísá Mawu tɔn ka ɖo jǐ tɔn. Elíi ɔ́, Jezabɛ́li jɛ gǔdo tɔn bó ná hu i. Bɔ togun lɔsú yí wǎn n'i ǎ, Bíblu ɖɔ bɔ togun lɔsú yí wǎn n'i ǎ. Elizée ɔ́, è kán Elizée sín fí e nɔ nɔ, demeure tɔn, Flansé gbe ná ɖɔ demeure, nɔtɛn tɔn, è kán dó vo nú vǐ lɔ. Pourquoi égbé ɔ́ mi ɖo mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ ba wɛ? Au lieu ɖě mi ná ɖótó xó e gosín nu yětɔn mɛ ɔ́, mi ɖo mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe lɛ́ɛ ba wɛ. Au lieu ɖě mi ná ɖótó nǔkplɔ́nmɛ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ɖo yě kpɔ́n sɛ́ dó wɛ. Ní mi mɔ mɛɖé bɔ é byɔ́ salle de coiffure bó bló ɖa tɔn bɔ é nyɔ́ kpɔ́n ganjí, kabí mi mɔ mɛɖé bɔ é épiler wundama tɔn, kabí mi mɔ mɛɖé bɔ vraiment é prend soin de corps tɔn, è nɔ kpɔ́n directement, kabí mi mɔ bɔ é sɔ́ nǔ ganjí bó dó veste bɔ é jɛ ɔ́, è nɔ jɛ mɛ e nɔ critiquer jí. Kabí ní é cí te bó xɔ mɔ̌to, kabí é xɔ kɛkɛ́, kabí é gbá xwé ɖo ajiji mɛ, é nɔ jɛ critique. Ok, mi jó critique lɛ́ɛ dó. Bó ba bɛ́ sín égbé ɔ́, xó e gosín nu yětɔn mɛ. Mi zé mitɔn ɖo xó e gosín nu yětɔn mɛ ɔ́ mɛ. Nǔkplɔ́nmɛ yětɔn ɖě Mawu, nǔkplɔ́nmɛ ɖě è zé nú mi, ló Mawu ná yě wútu ɖɔ è ní zé nú mi ɔ́, mi yí nǔkplɔ́nmɛ midɛɛ lɛ́ɛ tɔn ɖ'é mɛ, bó jó gbɛ yětɔn ɔ́ dó. É wɛ zɔ́n bɔ ɖě lɛ́ɛ tíin ɖo mi mɛ, bó nɔ gosín église ɖé yi église ɖěvo, gosín église ɖěvo yi église ɖěvo, gosín église ɖé yi église ɖěvo. Pourquoi? Ló ɖo mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe ɔ́ ba wɛ. Gbe ɖokpó wɛ ɖɔ mɛ̌si mɛ ɖagbe nú Jezu Klísu bɔ é ɖɔ mɛ ɖěbǔ nyí mɛ ɖagbe ǎ, adavo Tɔ́ ce ɖě ɖo sɛ́xwé tomɛ ɔ́, mi ná mɔ ǎ. Mi ná mɔ ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ é ɖɔ ɖo Marc 16, verset 4, Jésus leur dit : Un prophète n'est pas sans honneur. Gloire à Dieu. Si ce n'est dans son pays et parmi ses parents et dans sa maison. Bɛ́ sín égbé, ma sɔ́ kán wezun bó ba mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe ɖěbǔ. Ɖótó Mawu sín xó. Paloska telebra kariba so kerebra. Ɖótó Mawu sín xó. Ɖótó Mawu sín xó sín nu yětɔn mɛ. Jelemíi ɔ́, è sin kan dó afɔ tɔn kpó alɔ tɔn kpó bó dɔn bɔ é vún. Pɔ́lu byɔ́ fí ɖé bó lá Wɛn Ɖagbe bɔ è nyi hwǎn ɖé bó nya ɛ. Mɛ ɖě Mawu ylɔ́ lɛ́ɛ nɛ́. Ɖě mi ná tunwun yě gbɔn ɔ́, ɖo fí lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, è nǎ ɖo yě persécuter wɛ, è nǎ ɖo ya sá nú yě wɛ, è nǎ ɖo yě zun wɛ, è nǎ ɖo nǔ gbígblé lɛ́ɛ ɖɔ dó wǔtu yětɔn wɛ. Adingban e kló lɛ́ɛ ɖó dó wǔtu yětɔn wɛ. Gěgé ná yi káká má ɖɔ l'évangile de la prospérité. È nɔ ɖɔ Mawuxó dín dó zědága jí. Ok. Bɔ ní è ma ɖɔ Mawuxó zědága jí, è nǎ ɖɔ Mawuxó dó zědódo jí wɛ a, kabí è nǎ ɖɔ Mawuxó dó è ní cí dǒ kabí è ní ji ya jí? É ɖɔ: Je veux que tu prospères comme prospère l'état de ton âme. Dieu veut que vous réussissiez dans tous les domaines de votre vie, mon frère. Vous devez y croire en conséquence. Vous devez y croire et vivre en conséquence. Mawuzɔ́watɔ́ ɖagbe ɖěbǔ ɖe ǎ nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ǎ. Mɛ alɛnu tɔn é ɖo Mawu mɛ. Mawu sɛ́ ɛ dó spécialement ná dó ɖɔ ayixa tɔn nú gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Nɔví ce, lɔ a ɖǒtó mì ɖo égbé wútu ɔ́, yi fí ɖé a ɖo Mawu sɛn wɛ ɔ́, nɔ fínɛ́. Ɖǒtó Mawu sín gbe, ɖǒtó xó tɔn. Ntɛ́ kplɔ́n we wɛ é ɖe? Ɖǒtó xó tɔn, nɔví ce. Lɔ a ɖǒtó mì wútu ɔ́, é jɔ dó jí towe. Alɔ Mawu tɔn wá jí towe. Nú mi mɛ ɖótó mì ɖo égbé lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, un xo ɖɛ nú mi. Hweɖěbǔnu ɖě Satáni ná ba ná dó flú gbɛ mitɔn, bó dɔn mi didɔn gbénu ɔ́, huhlɔ́n Mawu tɔn ɔ́, é ná ɖe mi sín mɛ ɖo Jezu sín nyǐkɔ mɛ. É nyí mɔ̌, nǔɖěbǔ ná ɖiɖɔ ǎ, ɖo Jezu Klísu Mawu ví sín nyǐkɔ mɛ. Amen. Nɔví ce, ní Jezu Klísu ní dó nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Mi ní ɖɔ é yi hweɖěvonu.